Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна Александр Степанов, эколог. Александр Михайлович, хальхи вӑхӑтра экологи ыйтӑвӗ, ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Уйрӑмах Канашпа Комсомольски тӑрӑхӗсенче. Нумаях пулмасть унта ҫӗнӗ хыпар ӗнтӗ. Питӗ ҫивӗч ӑна сӳтсе явма пуҫларӗҫ. Унта хытӑ каяшсен полигонне тӑвасси пирки калаҫаҫҫӗ. Ӑна ҫак тӑрӑхра пурӑнакансем мӗнлерех йышӑнчӗҫ-ха? Икӗ уйӑх хушшинче эпир тӑватӑ тӗлпулу ирттертӗмӗр. Халӑха ӑнлантарса патӑмӑр, мӗншӗн 22-мӗш ӗмӗрте полигон, чӑваш сӑмах каласан, лаптӑк кирлӗ килте, килти ҫуртра, пурнӑҫра кирлӗ мар япаласене кайса хурса пытармалла. Масар тетпӗр. Ҫын вилсен те, выльӑх вилсен те эпир тирпейлесе масара кайса хуратпӑр, пытаратпӑр. 20 ҫул, 30 ҫул таран выртма пултарать. Хальхи кирлӗ мар япала нумайланса пырать. Мӗншӗн тесен халӑх ялта та, хулара та пуянтарах, лайӑхрах пурӑна пуҫларӗ. Эп уншӑн савӑнатӑп. Кивӗ япаласене, кирлӗ маррисене улӑштарса ҫӗннине илсе тӑраҫ, укҫа пур халӑхӑн. Улӑштарччӑр, илччӗр. Киввине кайса пӑрахаҫ. Кӑҫта кайса пӑрахаҫ? Ҫырма пуҫне, вӑрман варне, ҫын курман ҫӗре. Канаш районӗнчи Сиккассинче 10 гектар ҫӗр лаптӑкне уйӑрнӑ терӗҫ ӗнтӗ. Вот мӗнлерех ҫак япала пурне тивӗҫтерет-и-ха вӑл? Халӑх ытларах хирӗҫтерех. Ҫав вӑхӑтрах нумайӑшсем полигон кирлӗ, паян кирлӗ. Кая юлсан каю шӑтать тетпӗр. Кунта каю шӑтме те кая юлсан. Мӗншӗн тесен 22-мӗш ӗмӗр хӑвӑрт иртсе каять. Пурнӑҫ хӑвӑрт пырать халь. Эсир ӗнтӗ эколог пулнӑ майне тин ҫак ыйтӑва тишкернӗ пулин те тарӑннӑн. Вот пӗлес килет, пӗр ҫынран ҫулталӑкне мӗн чухлӗ ҫӳп-ҫап тухать-ха, пухӑнать? Ял халӑхӗн, ял халӑхӗн хӑйне манер, хула халӑхӗн хӑйне манер. Ял ҫынни, калӑпӑр. Ял ҫынни, вот эп пӗччен пурӑнатӑп, ним те кӑларса пӑрахасшӑн мар. Пурнӑҫ хӑйне килет. Кирлӗ мар япала пурнӑҫра, кил-ҫуртра тупӑнать. Халь илетпӗр. Хулапа ял ҫынни пӗрех. Магазин, лавккана ҫӳретпӗр, пасарсене ҫӳретпӗр. Илетпӗр пӗр япаласенех. Вӗсене пурне те чӗркесе, илемлӗ пире сутаҫҫӗ. Киле илсе килесе пӑрахатпӑр та чӗркенине кӑҫта кайса хумалла. Вот пуҫтарӑнать вӑл пурнӑҫра. А Канаш, Канашри ҫӳп-ҫап тӑкмалли лаптӑка хупнӑранпа та-ха ҫул айккинче асӑрхарӑмӑр ӗнтӗ унта чылай ҫам пек ҫӳп-ҫап куписем выртаҫҫӗ, вӗсемпе мӗнлерех кӗрешесшӗн ҫав тӑрӑхри пуҫлӑхсем? Пуҫлӑхсен ведь халӑхпа пӗрле. Антӑк тесе калама та юрамас, тӑкӑр тесе те калама юрамас. Ну, халӑхӗ тоже чеелӗх ҫине каять, ӑс-тӑнне каҫпа та пырса тӑкать. Ҫынсем курман вӑхӑтра та халь пур ӗнтӗ, автомобиль та пур, пурте пур, мотоблоксем те, лашапа та. Пурин чӗре те видеокамера эколог инспектора лартаймастпӑр. Паллах, ку ыйтупа тарӑннӑ ӗҫлени сисӗнет ӗнтӗ. Кашни ҫӗнӗ япалана ырлакансем те, сивлекенсем те пур. Вот ахаль халӑха лантарса пар-ха, мӗнпе усӑллӑ ҫак полигон туни? Мӗншӗн ӑна пурнӑҫа кӗртмелле-ха? Канашра пулмалла ҫак кирлӗ мар япаласене уйӑрмалли станци тетпӗр. Пункт. Вара ҫавӑнтан илсе килеҫ фургонпа, кун пек самосвалпа мар, фургонпа ҫак вырӑна. Кунта пулать йышӑнакан пункт. Ӑна тата тепӗр хут уйӑраҫ. Хальхи те мусор вӑл йывӑҫ хут кӑна мар. Веҫех пӗр купара выртать. Пӗр купара выртать, вара ӑна... Вӗсене уйӑрмалла халь. Вӗсене уйӑрать. Ӑна ҫын уйӑрмас, алпа ӑна все уйӑрать автомат тетпӗр. На основе электроники. Вӑл хӑех пӗлет. Тимӗре мӗнле, кӑшта хумалла. Унта кӗленче заводсене, пластмасс заводсене. Да, да, пластмассе, полиэтилен, винилсене вешен. Унта каласан ҫак полигонра тата сакӑр завод, мини-завод. Вӗсем ӗнтӗ тем ҫӳллӗш труба, тем пысӑкӑш мар. Вӗсем е пӑхнӑ тӑрӑн пиллӗк-пиллӗке вӑл завочӗ ҫапла. Унта ҫавӑнтах ӗнтӗ хута пуҫтарса, прессовать туса пӗчӗк вӑйлӑ давленипе. пысӑк давленипе хупса илсе каймалла тӑваҫ. Полиэтиленне тоже мӗнлерех каласан, ак пек пулать вӑл. Иккӗмӗш хут усӑ курмалли япаласене пуҫтараҫҫӗ. Халь ку ҫак проекчӗпе пӗрре вуннӑмӗш илсе килнинчен пӗрре вуннӑмӗш пайне кӑна ҫакӑнта хурса хӑвармалла полигона ҫӑл лаптӑкӗ ҫине пытармалла. 90-мӗш пайне иккӗмӗш хут усӑ курмалла. Эпир ӑна хамӑр тӑваймастпӑр халь. Халь ведь унчченхи пек кирлӗ мар япала мар. Вӗсем пурте промышленность майӗпе тунӑ япаласем. Ҫавӑнпа халӑхӑн ӑнланмалла. Ҫырма пуҫне кайса пӑрахрӑмӑр вӑрман вӗҫне. Эпир хамӑр ҫут ҫанталӑка ытларах сиенлететпӗр. Сиенлететпӗр, тӗрӗс сӑмахӗ, сиен пулать. Мӗншӗн тесен полимер япали выртса вӑл, хӑйне ним те пулмасть вӑл. Ну, ҫутӑ лекет, юр ҫӑвать, йӗпенет, ун патне чупса килеҫ. Шӑшисем, ытти. Чир-чӗре вӗсем ытти Чир-чӗре ӑсатаҫҫӗ. Кайран эп каласшӑн, ҫак фенол тетпӗр ӗнтӗ. Нумайӑшсем калаҫ ҫунтараппӑр теҫ. Эп калап вообще ҫунтарма юрамасть вӑл япаласем. Мӗншӗн тесен ҫак полимерсене ҫунтарсан тухать фенол. Вӗсем пурте ҫак... Наркӑмӑш вӑл. Наркӑмӑш, антисептик вӑл. Антисептик. Вӑл пӗтӗм чӗрӗ япалана вӗлерекен япала. Ӑна шкул ачисем те лайӑх ӑнланаҫ. Может, ваттисем ӑнлансах ҫитеймест. Вӗсем вӗреннӗ шкулта вӗреннӗ чухне вӑл япаласене ӑнлантарса паман. Халь ҫамрӑксем питӗ ӑнланаҫ. Арсен Михайлович, сирӗнпе килӗшместӗп, ваттисем пиртен те ӑслӑрах хальхи вӑхӑтра хаҫат, влаҫ, телекурав кураҫҫӗ, ҫавӑнпа та иккӗленӳллӗ вӗсем пиртен те мӗнлех тенипе. Унсӑр пуҫне федерацирен ҫак проекта пурнӑҫлама 232 миллион уйӑрнине пӗлетпӗр ӗнтӗ. Мӗнле шутлатӑр, йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ-и? Эп тавтапуҫ каласшӑн. Федераци пуҫлӑхӗсем пире, ял ҫыннисене, 232 миллион укҫа панӑшӑн. Вӑл маншӑн савӑнӑҫ. Эпир ӑна хамӑр ял бюджечӗпе, район бюджечӗ, хула канаш бюджечӗпе нихҫан та пирӗн ун чухлӗ укҫа пулман та, пулмасть та. Ҫавӑнпа пан чухне илес пулать. Эп каласшӑн, калап та халӑха, пан чухне илмесен тепӗр ҫул, тепӗр малалли ҫулсене пире памаҫҫӗ. Эсир калаҫ федерацинчен пуҫлӑхсем, эсир панине те илсе усӑ курма пӗлмерӗр, усӑ курма пӗлмерӗр тесе. Эп ҫавӑнпа та халӑха та ӑнлантарса парап. Пан чухне илер, кӑна усӑ курса тӑвапӑр тата параҫҫӗ пире. Пире республикӑра лаптӑкӗнче пӗр полигон кӑна кирлӗ мар. Эп шутлап, декабрь уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти полигон ӗҫле пуҫлать. Кӑна ӗҫлеттерӗпӗр тепӗр ҫулталӑкран, ик ҫултан. Маншӑн вӑл савӑнӑҫ. Ҫавӑнпа та шутлап, ҫак лаптӑкӗ пулсан пирӗн вӑрмансенче, хир варрисенче ҫак кирлӗ мар япаласем, кивӗ япаласем. Сахалрах выртӗҫ. Эп шутлатӑп, выртмӗҫ. Выртмӗҫ тесе. Ан та выртчӑр. Ҫавӑнпа теп халӑха ӑнланччӑр. Хӑрамалли ҫук кунта. Вот полигон теҫ ҫавӑн пек ӗнтӗ, ТПО теҫ. Вӑл ҫынсем ӗнтӗ пурте Шупашкарта, Ҫӗн Шупашкар хушшинче, ытти. Нумайӑшӗ шӑршӑ кӗресрен те хӑраҫ пуль-ха ӗнтӗ. Пӗр метр, ик метр хурапӑр ҫак кирлӗ мар япаласене ӑна 40 тонна прессовать туса тӑватпӑр. Унта нимле сывлӑш та кӗмест. Каран 20-30 ҫур метр хӑйӑр хурса, йӗпетсе татах трампа тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та каласшӑн, шӑрӑшӗ унта пулмалла мар. Вӑл ӗнтӗ пирӗн татах ҫана каласшӑн. Мусор тесен пурне те чунран тухса каять ҫав сӑмах. Эпир ӑна килте кирлӗ маррипе ҫырма пуҫне кайса пӑрахатпӑр. Ыттине шухӑшламастӑр, пурне те йӑлӑхтарса ҫитернӗ. Питӗ ҫивӗч ыйту эпир хускатрӑмӑр ӗнтӗ сирӗнпе, Александр Михайлович Тавтапуҫ, пирӗн пата килмесӗр вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.